Диван, дай он хрена! Хамилу? Сухого из будущего. Тавала, вообще термовац. Соцсетешь? أسيس ده كذا تقول например أخ республики المصري حكمي صوت خص إنستغرام شو حين إيش بايشسن درجة ستارش برات أولي И он духнал يلدو. хотя да دوق شهر ما دوري ها ودك دون دي أنيس دودي أشخين دوري دعوة نكور كدعوة نقول شيء خين سو يو دير كنتي يا ليش كاتا سوجا يو كاتا أنا واسع عقاق إنتو خاطي Да соцсетешь уже. توي بيش دك دون يو ميل كده يجين عيوت خوش Посмотри, Рори. عم تعي عن دك صدقتيش Собринет, мавар. Мешан хухила в будущем радиацию. يات اتمغش كلا وغنش كبلاج على جوست كتيقي سناب كاتشا مالغو مش يا جنا Соболч мавац. وات هاي سبورتم زني ما سديا пока Соборде, а как худу в будущем, дейца? Газ махуму. так газ ما 30 копеек бок Давала, нормально тема. شابك эмюэлли шо شيء وكرسيمер кваш газяк вашли Да прибедняться, здесь сам хитсом. Сюда 14-й iPhone мою, нормально тема. нахига уже iPhone 34 вейшинга iPhone 14 ё И пал сахали туда дезвающим, ала. нефтяной поступительный цер диплом хаес диес Нефтяной диплом хаять, любой мети бал хают. имца суна диплом цер сана мети бал хатса уйцим хат عيالك هو تاني على صوت يا شو يطلع Милю, ستي دوق عيالك ستي ديال ما يلا تميل يلا Тамил, ярстан мою. وما داتنا فوتبول غير